די איז אנגעצינדן? געוואלדיג. גוט מארגן, אונז האלטן ביי די משנה. לאמיר נאר איבערגיין וואס יעדער איינער ווייסט שוין. עס איז דא ווען מען וואטשט א זאך פאר א מענטש איז דא ד' שומרים. קען זיין אדער א שומר חינם, שומר חינם מיינט צו זאגן דו וואטשט פאר פרי, פאר א טובה, דעמאלטס ביסטו פטור אויף אלעס, נאר חייב אויף פשיעה. אויב דו גייסט עפעס בדווקא מאכן, דו ביסט פושע אין די שמירה, דעמאלטס ביסטו חייב. שומר שכר, איינער וואס וואטשט פאר געלט, ער איז חייב אויף גניבה ואבידה. אויב ס'ווערט גע'גנב'עט אדער ס'ווערט פארלוירן, קענסטו נישט זאגן ס'איז פארלוירן געווארן, דו דארפסט באצאלן. ער איז פטור אויף אונסין, אויב עפעס געשעהט נארמאל, כאילו וואלסט נישט געקענט אויסרעכענען, אבער other than that איז ער חייב. אין די קעטעגארי גייט אריין וואס אונז גיימיר היינט דיסקאסן, א שוכר, א renter, איינער וואס די גמרא נעמט דא אן די צד, אז איינער א rent, איינער וואס דינגט א זאך, ער ליעסט א זאך, איז ער מחיוב אויף גניבה ואבידה, אויב ס'ווערט גע'גנב'עט אדער ס'ווערט פארלוירן, אבער ער איז פטור אויף אונסין. ס'דא א דריטע זאך וואס הייסט א שואל, און א פערטע זאך הייסט ער בארגט, און וויבאלד ער בארגט עס, איז כל הנאה שלו, האסטו די מערסטע אחריות, דו בארגסט עפעס פון יענעם, ס'הייסט דו צאלסט נישט קיין געלט עס צו יוזן, דו יוזט עס פאר free, נישט דו וואטשסט עס פאר free, דו יוזט עס פאר free, איז די הלכה דו ביסט מחיוב אויף אלעס, אפילו אויף אונסין, anything that happens. לאמיר אנהייבן די הייליגע משנה, השוכר פרה מחבירו ל"ה עמוד ב', השוכר פרה מחבירו א מענטש דינגט א קו פון זיין חבר, so ער איז א שומר שכר, ער איז מחיוב אויף גניבה ואבידה, ער איז פטור אויף אונסין, אבער אינמיטן זיין צייט ווען ער ליעסט זיין קאר, ווען ער רענט זיין קאר, השאילה לאחר, פארבארגט ער עס פאר א צווייטן. so ער איז א renter, ער פארבארגט עס פאר א צווייטע מענטש. די פראבלעם איז, ומתה כדרכה, ס'איז יעצט געשטארבן אויף די נארמאלע וועג, ס'טייטש א אונס. so וואס וואס איז די הלכה? לאמיר טראכטן. די שואל, שואל איז דאך מחיוב באונסין, אז שואל איז מחיוב מיט אונסין, איז די שואל מוז באצאלן, די שאלה נאר פאר וועם דארף ער באצאלן? צד א' איז אז ער באצאלט פאר זיין פאר וועם ער האט עס געבארגט פון, דאס טייטש פאר די renter, די אנדערע צד איז ער דארף עס באצאלן פאר די וואס own די קי, so תנא קמא די משנה לערנט ישבע השוכר שמתה כדרכה, די שוכר שווערט אז ס'איז געשטארבן באונס, וואס דאס איז די הלכה אז די שוכר איז פטור אויף אונסין אבער ער דארף געבן א שבועה, so די שוכר, די renter געבט א שבועה פאר זיין בעל הבית, והשואל, און דער וואס האט עס געבארגט, ישלם לשוכר גייט באצאלן פאר די שוכר. so די עולם כאפט וואס דא איז געשען? אינטערעסאנטע מעשה. א מענטש האט געדינגען א קי, ער האט עס פארבארגט פאר א צווייטן, so ראובן האט עס געדינגען, ער האט עס פארבארגט פאר שמעון, יעצט איז עס געשטארבן באונס ביי שמעון, so שמעון איז דאך א שואל, איז ער מחיוב צו באצאלן, פאר וועם באצאלט ער? נישט פאר די boss פון די קי, די boss פון די קי ליידער וואס זאל מען טון, ער האט עס פאררענטעד און ס'איז געשען א אונס, און א renter דארף נישט באצאלן ווען ס'איז געשען די אונס, ער באצאלט די געלט פאר דער וואס האט עס אים פארבארגט וואס ער איז א renter, so ס'קומט אויס דער וואס האט גערענט די קי איז געבליבן מיט געלט אין טאש, ער איז געבליבן מיט יענעמ'ס קי. די געלט פון יענעמ'ס קי אין טאש, און דאס איז רבי יוסי'ס טענה, אמר רבי יוסי כיצד הלה עושה סחורה בפרתו של חברו, ס'קען נישט זיין אזא זאך אז דו זאלסט מאכן געלט אויף נישט דיין קי, ס'איז דאך די boss'ס קי, אז מ'דארף באצאלן דארף מען עס באצאלן פאר די בעלים, אלא תחזיר פרה לבעלים, so אונז האבן א מחלוקת, די שואל, די שמעון, ווען ס'איז געשען די אונס פאר וועם ער האט באצאלט, אדער באצאלט ער פאר זיין renter, תנא קמא האלט אזוי, אדער באצאלט ער פאר די boss פון די קי, דאס איז ר' יוסי. וואס איז די סברות? so לאמיר זען די ערשטע שטיקל גמרא, אמר ליה רב אידי בר אבין לאביי מכדי שוכר במאי קנה, רב אידי בר אבין האלט, ער present די קשיא אזוי, במאי קנה, ער רעדט אין שיטת רבנן, און ער זאגט, ווי אזוי באקומט די שוכר די קי, די renter האט דאך לכאורה א אפענע א אפענע tab, א אפענע זאך ביי די ביי דער וואס האט אים עס פארדינגען. וויאזוי ענדיגט ער די case מיט דער וואס האט פארדינגען פאר אים די קי? ווען ער שווערט. ער שווערט אים, ער זאגט ס'איז געשען א אונס, און איך געב דיר א שבועה, און דארטן איך האב נישט מער מער מיט דיר קיין שייכות. נאכדעם דרייט ער זיך אויס צו זיין שואל און ער נעמט די cash. so ווען ער געבט אים די שבועה, זאל די boss אים זאגן, ונימא ליה משכיר, זאל אים דער וואס האט אים עס פארדינגען זאגן, דל אנת ודל שבועתך, גיי דו און גיי דיין שבועה. דו ווערסט פטור פון מיר נאר ווען דו געסט מיך די שבועה, און דעמאלטס באקומסטו כאילו בעלות אויף די קי, און נאכדעם וועסטו נאך נעמען געלט אויף די בעלות. לאז מיך אפ, שווער מיך נישט, איך וועל גיין דירעקט צו די שואל מאכן די דין תורה. ונא משתינא דינא בהדי דשואל, דאס איז די טענה וואס רב אדא רב אידי בר אבין טענה'ט, און תוספות זאגט אז דאס האלט רבי יוסי, רבי יוסי האלט די טענה, געב מיך נישט קיין שבועה, אזוי האלט תוספות, געב מיך נישט קיין שבועה און נאכדעם גיי נעם געלט אויף מיין קי. איך דארף נישט דיין שבועה און איך וועל האבן א דין תורה מיט די שואל און ער וועט מיך באצאלן. אמר ליה, ענטפערט די הייליגע גמרא וואס איז די סברה פון רבנן, מי סברת שוכר בשבועה הוא דקא קני ליה, פארוואס מיינסטו אז ער באקומט בעלות, די renter ווערט די בעלבאס פונעם קי ווען ער געבט די שבועה און דעמאלטס נעמט ער געלט פון די שואל, ניין, משעת מיתה הוא דקני, ושבועה כדי להפר את דעתו של בעל הבית, דאס טייטש, בעצם די שואל, די בארגער, שמעון, האט גארנישט מיט די בעלבאס, ער איז די בארגער פון ראובן. און ממילא, ברגע די בהמה איז געשטארבן באונס, ווערט די שואל מחיוב צו באצאלן אטאמאטיש פאר ראובן. ס'האט גארנישט צו טון מיט די בעלבאס. איי, די שבועה? די שבועה איז סתם אז די boss זאל זיך נישט רעגן. ס'איז געשטארבן באונס, ער איז זייער נישט רואיג, זיין קי וואס איז ווערד אפאר טויזנט דאלער, ער ארבעט שוין מיט דעם אפאר יאר. שוין, מ'האט דיך געגעבן א שבועה, אבער נישט דעמאלטס גייט אריבער די געלט, די געלט גייט אריבער, דו האסט עס געגעבן פאר די שוכר, ער איז פטור, די שואל איז מחיוב, פאר וועמען? פאר אים. so דאס איז די מחלוקת תנא קמא מיט ר' יוסי. ס'דא נאך א טעם פון וואס וואס תנא וואס ר' יוסי לערנט, ווייל ר' יוסי לערנט אז די שואל, נישט פשט אז די בעל הבית זאגט פאר די שוכר גיי אוועק מיט דיין שבועה, נאר אטאמאטיש ווען די שוכר געבט עס איבער פאר די שואל ווערט די שואל כאילו די שומר פון די ארגינעלע בעלים. יעצט קומט רבי זירא און מאכט א חשבון לויט שיטת חכמים. נאכאמאל, שיטת חכמים האבן געהאלטן אז ווען א מענטש דינגט א קי און נאכדעם פארבארגט ער עס פאר א צווייטן און ס'שטארבט באונס דארף ער צוריקצאלן די געלט פאר וועמען? פאר די renter. so ס'קומט אויס די renter וואס איז נישט די בעל הבית פון די קי גייט gain ען געלט וויבאלד ער האט עס געגעבן פאר א שואל. קומט רבי זירא און ער מאכט א חשבון לויט דעם. אמר רבי זירא פעמים, קענסט האבן א case שהבעלים משלמין כמה פרות לשוכר. ס'קען קענסט האבן א case ווען די בעל הבית פון די קי העט באצאלן פאר די renter אפאר קיען. לאמיר זעהן די case. היכי דמי. אגרה מיניה מאה יומי. so ראובן גייט און ער דינגט א קי פאר הונדרעט טעג. ער צאלט געלט. והדר שיילי מיניה תשעין יומי. די בעל הבית וואס האט פארדינגען די קי כאפט זיך נאכדעם ער האט א גרויסע דזשאב און ער דארף יא האבן די קי. גייט ער צו די מענטש וואס האט עס גערענט פאר הונדרעט טעג און ער זאגט אים קוק אהער. צען טעג בלייבט עס ביי דיר, די לעצטע צען טעג, אבער בארג בארג מיך עס פאר ניינציג טעג. הדר אגרה מיניה א רגע. ווען יעצט ליגט עס צוריק ביי די בעל הבית און ס'שטארבט באונס, וואס איז די הלכה? איז בעצם פונקט אזא case ווי די משנה. ס'איז צופעליג נאר מיט די בעל הבית. ס'טייטש האסטו א renter וואס האט עס געגעבן פאר א שואל, די שואל מוז באצאלן פאר די renter. גראדע די שואל איז דא די בעל הבית פון די קי, so די בעל הבית וואס own ט עכט די קי גייט דארפן באצאלן פאר די renter. ס'איז א funny זאך but דאס איז די מציאות לויט די משנה. אבער די מעשה גייט ווייטער. הדר אגרה מיניה תמנן יומי. די renter קומט זאגן פאר די בעל הבית קוק הער, איך האב דיך עס טאקע געבארגט, אבער איך איך דארף עס אויך האבן, איך האב דיך עס גערענט, רענט מיך עס נאכאמאל, איך וועל דיר צאלן עקסטערע געלט, איך מוז צוריק האבן די קי. so ער בארגט עס צוריק פון אים פאר אכציג טעג. והדר שיילי מיניה, נאכדעם קומט דער בעל הבית און זאגט ניין ניין ניין, מיין דזשאב איז וויכטיגער, בארג מיך עס צוריק. so ס'איז דא דא צוויי שכירות'ן און צוויי שאלות. נאכאמאל, זאל מען כאפן די מעשה? ער האט עס געדינגען פאר הונדרעט טעג, ער בארגט עס צוריק פאר די בעל הבית פאר ניינציג. ער האט עס צוריק געדינגען פאר אכציג און ער האט עס צוריק געבארגט פאר זיבעציג. יעצט זאגט רבי יוסי, זאגט רבי זירא, וואס געשעט אז ס'מתה באונס בתוך ימי שאילתה, דאכל שאלה ושאלה מיחייב חדא פרה. עס גייט אויסקומען ער גייט דארפן צוריק געבן רש"י שמועסט אויס פיר קיען. פארוואס? ער דארף באצאלן פאר ביידע שאלות, די בעל הבית פון די קי אויף די איין קי איז דאך א שואל אויף דעם צוויי מאל, ער האט דאך עס צוויי מאל געבארגט די קי, so פאר יעדע בארגאכץ וועט ער דארפן באצאלן א גאנצע קי. חוץ פון דעם וועט ער דארפן צושטעלן א קי כדי צו ענדיגן די שכירות, ס'איז דאך דא צען טעג פון ninety ביז הונדרעט און פון eighty ביז ninety, די צען טעג וואס ער האט דאך פאררענטעט, ער האט דאך גענומען געלט אז ער גייט צושטעלן א קי, so ער דארף צושטעלן נאך צוויי קיען כדי צו פילן די void פון די טעג, און נאכדעם נעמט ער צוריק די קיען. so technically באצאלט ער פיר קיען, צוויי נאר צו ענדיגן די שכירות, און צוויי גאנצע קיען. so דאס איז רבי זירא'ס חידוש פון די משנה. אמר ליה רב אחא מדיפתי לרבינא, טענה'ט רב אחא, מכדי חדא פרה היא עיילה ואפקה, דאס גייט אריין דאס גייט ארויס, דו ביסט מיר צו פארלומדעט געווארן. ער זאגט, לאמיר focus ן, ס'איז דא איין קי, די קי ווערט פארבארגט און די קי ווערט פארדינגען, ס'איז נישט דא אפאר זאכן. די זעלבע קי איז געווארן א בארגאכץ און ס'ווערט א שכירות, ס'ווערט א שאלה און ס'ווערט א שכירות, דו קענסט מיר נישט זאגן אז מ'דארף אלעס באצאלן, מ'דארף באצאלן איין קי פאר די שאלה וואס איז יעצט דא, whatever ווי די ball אין וועמענס court די ball איז יעצט, דאס דארף מען קער נעמען, קענסט נישט זאגן מ'דארף צאלן פיר קיען, דאס איז רב אחא'ס טענה. ענטפערט אים די גמרא אמר ליה, ענטפערט רב זירא מי איתא לפרה בעיניה דנימא הכי, דו ביסט גערעכט רב אחא, ווען די קי וואלט ווען געווען דא, ביסטו גערעכט, ווייסט די מעשה וואלט זיך געענדיגט, ער וואלט אים צוריק געגעבן זיין קי און געפארטיגט. since די קי איז נישט דא, קוק איך אויף transactions, transaction איז דא דא צוויי בארגאכטס און צוויי דינגען, ממילא דארף מען צוריק צאלן פאר יעדע איינס עקסטער. אמר ליה מר בר רב אשי אמר, אין לו עליהן אלא שתי פרות, חדא דשאלה וחדא דשכירות, שום שאלה אחת היא ושום שכירות אחת היא. מר בר רב אשי גייט בעצם אזוי ווי רב אחא און ער מסביר אז רב זירא ביסט נישט גערעכט. אמת די קי איז נישט דא, אבער ביידע שאלות ווערט איינס און די שכירות'ן ווערן איינס. ס'איז נישט פשט, איך גיי מיט transaction, זייער פיין, אבער איין שאלה גייט אריין אינעם צווייטן און ממילא איז דא דא א איין בארגן און איין דינגן. so דער בעל הבית דארף צושטעלן צוריקצאלן איין קי ווייל ער איז א שואל, און ער דארף אים צוריק געבן נאך א קי ער זאל קענען ענדיגן די שכירות. other than that, איך גיי נישט זאגן אז ס'איז דא דא צוויי קיען, מ'קען נישט זיין פון איין מענטש זאל באצאלן פיר מאל אויף זיין אייגענע זאך. okay, דאס איז די גמרא די חשבון לויט די משנה. גיימיר אריין צוריק אין די case פון די משנה, און מ'גייט לערנען א אנדערע הלכה א חשבון לויט אונזער משנה. נאכאמאל, וואס איז די מעשה פון אונזער משנה? לאמיר עס אריינלייגן אין קאפ, ס'איז געווען א מענטש וואס האט געדינגען א קי, און נאך דאס איז מענטש number איינס, ער פארבארגט עס פאר א צווייטן, דאס איז מענטש number צוויי. די הלכה איז אז א שואל איז חייב באונסין, so די בהמה איז געשטארבן באונס, די שואל דארף באצאלן, און די חידוש פון די משנה איז לויט חכמים אז די שואל באצאלט פאר וועמען? נישט פאר די boss פון די קי, די boss פון די קי וועט בלייבן אן גארנישט, ווייל די שוכר איז פטור באונסין, ער גייט באצאלן פאר די מיטל מענטש, דאס איז די שוכר. קומט רבי ירמי' און ער גייט אויסרעכענען די הלכה, די הלכה איז, לאמיר אויסמושעסן איין second, די הלכה איז ווען א מענטש שווערט פאלש, איז דא א קרבן, ער איז זיך מודה איז דא א קרבן, אבער ס'ווענדט זיך וועלכע מין קרבן, געוואנדן לויט די שבועה, אויב דו gain סט עפעס פון שווערן פאלש, ס'טייטש דו ביסט מחיוב, דו שווערסט אז ס'איז נישט געשען אדער שווערסט עפעס אנדערש איז געשען, מיט די שבועה פטר'סט דיך פון געלט, דאס הייסט א שבועה כפירת ממון, איז די הלכה ביסט מחיוב א אשם, שטייט פרשת ויקרא ביסט מחיוב א אשם. וואס טוט זיך אבער מיט א חומש? וואס טוט זיך אבער אויב דו שווערסט נישט פאלש, כלפי צו gain ען עפעס, דו האקסט סתם א קאפ. די מעשה איז געווען A, דו שווערסט B, דו gain סט נישט גארנישט פון די נייע שבועה. אדער ביסטו anyways חייב אדער ביסטו anyways פטור. סתם א פאלשע שבועה אן קיין געלט gain ען. דאס הייסט א שבועת ביטוי. ווען א מענטש שווערט דאס פאלש איז מחיוב א חטאת. קומט רבי ירמי' און ער זאגט אין די case פון אונזער משנה ווי אונז האבן א שוכר מיט א שואל, קען מען אונז האבן אמר רבי ירמי' פעמים ששניהם בחטאת פעמים ששניהם באשם. כ'קען האבן א case אין אונזער משנה ווען סיי די שוכר העט שווערן סיי די שואל העט שווערן און ס'עט ביידע זיין א שבועה וואס gain ט נישט גארנישט און מ'עט זיין חייב א חטאת. פעמים אבער פארקערט ששניהם באשם כ'קען האבן א case ווען ביידע קענען געבן א פאלשע שבועה און ביידע וואלטן זיך protected מיט די פאלשע שבועה וואס דעמאלטס וועלן ביידע זיין מחיוב א אשם. פעמים שהשוכר בחטאת והשואל באשם, ס'איז דא אמאל וואס די renter ער גייט געבן א חטאת ווייל ס'איז א case ווען ער gain ט נישט גארנישט פון זיין פאלשע שבועה אבער די שואל האט יא gain ען מילא וועט ער זיין א אשם, פעמים שהשוכר באשם והשואל בחטאת, די גמרא גייט מסביר זיין. הא כיצד, די rules פון די game זענען אזוי זאגט די גמרא כפירת ממון אשם, ביטוי שפתיים חטאת, א מענטש איז כופר א שבועה מיט געלט, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט, א מענטש gain ט עפעס פון די פאלשע שבועה איז מחיוב א אשם, ביטוי שפתיים, א מענטש שווערט פאלש און ער gain ט נישט גארנישט, איז סתם געהאקט אין קאפ, איז די הלכה חטאת. so לאמיר אנהייבן די פיר examples. פעמים, די ערשטע example איז ששניהם בחטאת. סיי די renter און סיי דער וואס בארגט די געלט איז מחיוב א חטאת. ווען? כגון שמתה כדרכה. אין א case פון די משנה. ס'איז געשטארבן כדרכה. so ס'איז א אונס, די הלכה איז אז די שוכר איז פטור, די שואל איז חייב. ואמרי, זיי קומען אויף מיט א פאלשע מעשה צו די ארגינעלע בעל הבית און זיי זאגן, נאנסה, ס'איז גע'גנב'עט געווארן דורך gunpoint, ס'איז גע'גנב'עט געווארן באונס, וואס זיי קומען אויף מיט א פאלשע מעשה אויף א אונס, א אנדערע אונס. יעצט לאמיר זעהן, איינער gain ט דא עפעס? די שואל באונס איז anyways מחיוב, so מיטן טוישן די story line פון שטארבן באונס צו גנב'ענען באונס, he is not gaining anything, און די שוכר איז anyways פטור, ווייל א אונס איז א פטור, וואס איז א חילוק וועלכע אונס? ממילא אויב זיי שווערן אויף זייער פאלשע מעשה, ביידע פון זיי, הגם די שואל באצאלט, אונז האבן געזען אז לויט רב הונא שווערט ער, ער שווערט דאך שאינו ברשותו, so ער שווערט. און די שוכר שווערט, ער איז פטור, so ער שווערט, אבער זיי ביידע געבן גארנישט איז מחויב ביידע א חטאת. דאס איז די ערשטע example. שואל דבין כך ובין כך חיובי מחייבי, די שואל איז anyways מחויב בחטאת. אז ער מוזט אליין, ניין, שוכר דבין כך ובין כך מפטר פטור, שוכר איז anyways פטור בחטאת, שואל דבין כך ובין כך חיובי מחייבי בחטאת. פעמים, די צווייטע example, די צווייטע extreme, ששניהם באשם, איך גיי האבן א case ווען ביידע מענטשן גייען זיין מחויב א אשם, כגון שנגנבו, ס'איז געווארן גע'גנב'עט, so גניבה איז סיי די שוכר חייב סיי די שואל חייב, so זיי ביידע זענען מחויב צו באצאלן בעצם. ואמרו, זיי ביידע קומען אויף מיט א story line מתה מחמת מלאכה, ס'איז געשטארבן, נישט באונס, ס'איז געשטארבן פון overheating פון ארבעטן. יעצט די שואל, אונז ווייס מיר אז א מענטש וואס בארגט עפעס איז אייביג מחויב אפילו ס'געשעט א אונס, חוץ איין זאך איז ער פטור. אויב די קאר overheat בשעת'ן בשעת אין ארבעטן, וואס איך האב דאך עס געבארגט צו ארבעטן און אז עס האט נישט געטון די function בין איך נישט מחויב. so נאכאמאל, די עכטע מעשה איז געווען ס'איז גע'גנב'עט געווארן, ממילא סיי די שוכר חייב סיי די שואל חייב. זיי קומען אויך מיט א פאלשע story line אז וואס? ס'איז געשטארבן באונס דורך די ארבעטן, א זאך וואס ביידע זענען פטור. איז דתרוייהו קא כפרי ממונא, ביידע gain ען געלט פון זייער פאלשע שבועה, דהא מיחייבי, ביידע זענען מחויב וקא פטרי נפשייהו זיי פטר'ן זיך, איז איז די הלכה אז זיי ביידע זענען מחויב א אשם. ווען איז די case פון שוכר בחטאת, די renter gain ט עפעס, ושואל, די renter גייט גארנישט gain ען, מילא גייט ער געבן א חטאת, ושואל באשם, די שואל גייט געבן א אשם. ענטפערט די גמרא כגון שמתה כדרכה, וואס איז געשען עכט? ס'איז געווען מתה כדרכה, ס'איז געווען א אונס, so וואס איז די הלכה ביי אונס? די שוכר איז פטור, די שואל איז חייב. ואמרי זיי קומען אויף מיט א story line, מתה מחמת מלאכה. שוכר, דבין כך ובין כך מפטר פטור, נישט קיין חילוק צו ס'שטארבט באונס צו ס'שטארבט מחמת מלאכה די שוכר פטור ממילא זיין פאלשע שבועה איז גארנישט און ממילא איז ער חייב א חטאת, חייב א חטאת שואל דמיחייב במתה כדרכה, די עכטע מעשה איז געווען ס'איז געשטארבן באונס, so די שואל איז געווען מחויב, ער האט געגעבן א פאלשע שבועה כדי צו gain ען געלט, וקא פטר נפשיה במתה מחמת מלאכה איז ער חייב א אשם. די לעצטע case, ווען ס'קומט אויס פארקערט, אונז גיימיר האבן א case ווען די שוכר protect זיך, ער gain ט עפעס, די שואל נישט, שוכר באשם ושואל בחטאת, כגון שנגנבו, בעצם איז גע'גנב'עט געווארן באונס, so וואס איז די הלכה פון א אונס? די שוכר איז מחויב און די שואל איז מחויב. ואמרי מתה כדרכה, זיי זאגן אז ס'איז געש. I'm sorry, ס'איז גע'גנב'עט געווארן plain. ס'איז גע'גנב'עט געווארן plain, די שוכר, גניבה, שוכר איז מחויב און די שואל איז מחויב. זיי קומען אויף מיט א story line אז ס'איז געשטארבן באונס. געשטארבן באונס איז נאר א שוכר פטור. so, כגון שנגנבה ואמרי מתה כדרכה, שוכר הוא דמיחייב בגניבה ואבידה, שוכר מחויב בגניבה ואבידה פטר נפשיה מתה כדרכה, ער פטר'ט זיך יעצט, באשם, שואל דבין כך ובין כך חיובי מיחייב בחטאת. זאגט די גמרא זייער שיין אויסגעשמועסט, ס'איז געווען זייער א שיינע רייד, אבער מאי קא משמע לן, וואס איז די point? רש"י מסביר, דאס איז א אפענע משנה, משניות אין מסכת שבועות, א חטאת איז מען מחויב ווען מען שווערט, אין די וועלט אריין ווען מען gain ט נישט גארנישט, און א אשם איז מען מחויב ווען מען שווערט ווען מען gain ט געלט, so וואס דארפסטו מיר אויסרעכענען אלע examples? ענטפערט די גמרא לאפוקי מדרב אמי, רבי ירמי' וויל דיך לאזן הערן א חידוש קעגן רב אמי, דאמר כל שבועה שדיינים משביעין אותו אין חייבין עליה משום שבועת ביטוי. א שבועת ביטוי, די שבועה וואס מען מחויב א חטאת ווען מען שווערט אין די וועלט אריין, איז דא א מחלוקת צו define ען וואס די איסור איז. ר' אמי האלט, די איסור איז נאר ווען א מענטש קומט אין בית מדרש און ער שווערט, ווייסט וואס איז נעכטן געשען? ס'האט נעכטן געווען א beautiful זון אין לעיקוואד, gorgeous זון! אזא מענטש שווערט דאך פאלש אויף שטותים, איז מחויב א חטאת. אבער אויב בית דין הייסט דיך שווערן, דאס הייסט נישט קיין שטותים. בית דין האט מיך מחייב געווען א שבועה, אפילו עס איז געווען ליגנט, איך האב נישט גע gain ט קיין געלט, so א אשם בין איך נישט מחויב, פארוואס? ווייל איך gain נישט קיין געלט, אבער קיין חטאת ביסטו אויך נישט מחויב, וועגן דו ביסט נישט קיין שבועת ביטוי, בית דין האט דיך מחייב געווען די שבועה. אזוי האלט רב אמי, שנאמר, או נפש כי תשבע לבטח שפתותיהם, כי תשבע מעצמו, מען דארף אליינס שווערן, אויב אויב איר שווערט וועגן בית דין, די אלע שומרים דא האבן געשוואוירן, אין די cases ווען זיי gain ען גארנישט, האבן געשוואוירן ווייל בית דין האט זיי געהייסן, so לויט רב אמי וואלט מען געווען פטור אינגאנצן. קומט רבי ירמי' מחדש זיין, זאלסט וויסן איך האלט אז אפילו בית דין הייסט דיך שווערן אין א case ווען דו gain סט נישט גארנישט, קא משמע לן דלא כרבי אמי דו ביסט מחויב א חטאת. גיימיר אריין אין די נעקסטע שמועס, וואס פארשטייט זיך אזוי ווי אלע גמרות האלט גייט אז eventually קומט עס צוריק צו די משנה. און דאס איז בעצם א זאך וואס קען זיך מאכן. שומר שמסר לשומר, דו געסט פאר איינעם צו watch ן א זייגער, דו פארסט אוועק, watch מיך מיין זייגער, מיין קאר, whatever ס'איז, און דער for some odd reason דארף אריינפארן קיין בארא פארק, אדער decide ט אויך צו פארן אויף vacation, און ער געבט עס איבער פאר א צווייטן. וואס איז די הלכה? איתמר שומר שמסר לשומר, א שומר, איך האב געגעבן איינעם צו watch ן מיין חפץ, און ער געבט עס איבער שומר שמסר לשומר, ער געבט עס איבער פאר א צווייטן, וואס איז די הלכה? רב האלט פטור, פטור מיינט ווערעווער דו בלייבסט אין דיין אלטע התחייבות, און סאו אויב דו ביסט א שומר חינם ביסטו פטור אויף אלעס וואס א שומר חינם איז פטור, ביסט חייב פארשטייט זיך אויף פשיעה. און אזוי ווייטער, דו בלייבסט אין דיין ארגינעלע סטענס ווען דו עס איבערגעבן פאר א צווייטן, דו ביסט בעיסיקלי, אין אנדערע ווערטער, דו ביסט נישט קיין פושע פארן עס איבערגעבן פאר א צווייטע מענטש. אמת מען האט דיך געטראסט, האסט עס איבערגעבן אבער פאר א נארמאלע מענטש, און מען באלד זען ער גייט אויסשמועסן, ביסטו גוט. ר' יוחנן זאגט חייב, ר' יוחנן זאגט גייט מיך נישט אן וואטעווער, גייט מיך נישט אן ווער די אנדערע מענטש איז, מען האט דיך עס געגעבן, דו האסט געבריטשט די טראסט, ממילא ביסטו חייב אויף אלס כאילו דו ביסט א פושע, און ממילא ביסטו חייב, און מ'גייט באלד זעהן, מ'גייט דיך גאנץ עקסטרים מחייב זיין. סאו לאמיר עס לערנען אינסייד, רב אמר חייב, רב אמר פטור, ורבי יוחנן אמר חייב. אמר אביי, לטעמיה דרב, אביי זאגט לויט די טעם פון רב, לא מיבעיא, שומר חינם, שומר חינם איז א קליינע שמירה, יא, שמסר לשומר שכר, דעלויה ליה לשמירתו, ער מאכט דאך בעצם בעסער די שמירה, יא? ער איז א שומר חינם. סאו ער איז פטור אויף גניבה ואבידה, ער געט עס פאר א שומר שכר, ער באצאלט איינער זאל עס וואטשן ווען ער פארט אוועק, ער איז אזוי אחריות'דיג, ער באצאלט איינעם, אלא איז דאס איז פטור, אלא אפילו שומר שכר שמסר לשומר חינם, אפילו פארקערט, א שומר שכר וואס געט עס איבער פאר א שומר חינם, דגרועי גרעא לשמירתו, בעצם מאכט ער דאך אסאך ערגער די שמירה, נאך אלץ האלט רב פטור. פארוואס? איז אביי מסביר מאי טעמא דהא מסרה לבן דעת. רב האלט, ווילאנג איך האב עס איבערגעגעבן פאר א נארמאלע מענטש, א מענטש וואס איז א בן דעת, א אחריות'דיגער מענטש, נישט קיין חילוק אז יענער האט חיוב שמירה ווייניגער, ס'הייסט נישט קיין פשיעה. נאכאמאל, א מענטש האט מיך געטראסט מיט א חפץ און איך געב עס איבער פאר א צווייטן, as long אז יענער איז א בן דעת, אפילו יענער איז מחויב ווייניגער אין זיין שמירה, איז מען פטור, קענסט מיך נישט מחייב זיין. לטעמיה דרבי יוחנן זאגט ער אבער ווייטער אביי לטעמיה פון רבי יוחנן וואס רבי יוחנן האלט שומר שמסר לשומר חייב לא מיבעיא שומר שכר שמסר לשומר חינם דגרועי גרעא לשמירתיה א case ווען א שומר שכר איינער וואס ווערט באצאלט און האט די גרעסערע אחריות געבט עס איבער פאר א free man פאר קלענערע אחריות דאס איז זיכער א מחייב אלא אפילו שומר חינם שמסר לשומר שכר דעלויה ליה לשמירתיה לכאורה איך מאך דיך בעסער, איך בין דאך א שומר חינם, איך האב געדינגען יעצט א שומר וואס האט מער אחריות און לכאורה דארף איך דאך זיין גוט, האלט רבי יוחנן, ביסט מחויב, ביסט א פושע! פארוואס? דאמר ליה אין רצוני שיהא פקדוני ביד אחר, מען דארף דאס געדענקן, שיטת אביי איז אין רבי יוחנן, וואס האלט שומר שמסר לשומר חייב איז וואס? די סברה, אין רצוני שיהא פקדוני ביד אחר, I give it to you, איך וויל ס'זאל זיין ביי דיר, איך וויל נישט ס'זאל זיין ביי א צווייטן. שאלה איז די ראשונים שמועסן אויס פונקטליך וואס די סברה איז, צי ווען דו געסט עס פאר א צווייטן האסטו violated, האסטו ממש משנה געווען מדעת בעל הבית וועגן דעם ביסטו מחויב, אדער נאר ווי איך קען תולה זיין, תוס' איז busy אז איך גיי דיך נישט סתם אזוי מחייב זיין, איך גיי זאגן דארטן ווי איך קען טרעפן אז דאס וואס דו האסט עס איבערגעגעבן פאר יענעם איז די cause פון די death, וועל איך זאגן אז דו ביסט מחויב. סאו דאס איז שומר שמסר לשומר. רב האלט פטור און רבי יוחנן האלט חייב. זאגט די גמרא א אינטערעסאנטע זאך, ווייל דאס טרעפט מען אין שס אסאך מאל, אז מען פסק'נט הלכות לויט א מעשה. בעצם האסטו קיין, ס'איז נישט געווען קיין שיעור כללי פון רב אויף די subject, האסט געהערט א מעשה, אז דאס האט, דאס און דאס האט רב געטון, און האסט שוין געפסק'נט א הלכה. און ווען מ'גייט דורך גוט די מעשה, זעט מען אז ס'מוז נישט זיין אזוי. ס'קען זיין די מעשה איז געווען גאר עפעס אנדערש, אבער יעדע מאל מ'הערט א מעשה אין general דארף מען וויסן, מ'דארף עס גוט דורכאקערן, אסאך מאל זעט מען ס'איז בכלל נישט אזוי ווי ס'איז געווען. אמר רב חסדא, הא דרב, דאס וואס רב האט אונז געזאגט, דאס וואס מ'ווייסט בשם רב אין די וועלט, אז שומר שמסר לשומר פטור, לאו בפירוש איתמר, ס'איז נישט געווען קיין שיעור, אלא מכללא ד, ס'איז געווען א מעשה, און פון דארטן האט מען געפסקנט. דהנהו גינני, ס'איז געווען א gardening company, ס'איז געווען חברה וואס פלעגן מאכן gardens, דכל יומא הוה מפקי תמרי גבי דההיא סבתא, יעדן טאג פלעגן זיי ווען זיי זענען געגאנגען טרינקען, זיי האבן געמאכט די lunch break, קויפן די פיצא, האבן זיי געגעבן אלע זייער tools פאר א באבע, ס'איז געווען עפעס א באבע on the block, מען פלעגט אלעס אריינלייגן ביי איר און מען איז געגאנגען עסן. יומא חד, איין טאג, אפקדינהו לגבי חד מינייהו. איין טאג, for some odd reason, אפשר איז נישט געווען אין די געגנט פון די באבע, whatever the story was, האבן זיי געזאגט פאר איינער פון די חברה, okay, דו watch די tools, און אונז זעמער גיין עסן. מען האט נישט אנגעקומען צו די באבע. שמע קלא בי הילולא, די איין שומר וואס שטייט דארטן, די נעבעך וואס שטייט דארטן מיט אלע tools, הערט ס'דא action, ס'דא עפעס א גרויסע חתונה next door, ער וויל גיין party ען, so ער איז stuck דא מיט אלע tools, וואס טוט ער? פאלט אים איין א גוטע עצה, ס'דאך דא down the block א באבע וואס אונז נוצט מען איר יעדן טאג צו watch ן די חפצים, נפק אזל אפקדינהו לגבי דההיא סבתא, ער גייט און ער נעמט אלע tools און ער לייגט עס אריין ביי די באבע, so ער איז א שומר אויף אלע tools, שמסר לשומר, ער געבט עס איבער פאר די באבע. עד דאזיל ואתי, ביז ווילאנג ער איז געגאנגען צו די חתונה און צוריק געקומען, איגנב מארייהו, האט מען גע'גנב'עט אלע שאוולעך. so מען האט עס גע'גנב'עט, so ס'איז געווען א שומר שמסר לשומר, און גניבה. יעצט לכאורה איז די באבע געווען א, די גינאה, די די worker לכאורה געווען א שומר חינם, so ער איז פטור אויף גניבה ואבידה. אבער עס איז שומר שמסר לשומר, so אויב איך האלט שומר שמסר לשומר חייב, אז ס'א פשיעה נארן איבערגעבן די באבע וואלט ער געדארפט זיין חייב. און וואס האט רב גע'פסק'נט? אזל לקמיה דרב, ופטריה, ער האט אים געפטר'ט. so ס'איז שומר שמסר לשומר פטור! פון דא איז ארויסגעקומען די message שנעל, און עס האט זיך פארשפרייט פאר אלע תלמידים פון רב, רב האט היינט גע'פסק'נט שומר שמסר לשומר פטור. but אז דו קוקסט גוט אריין אין די מעשה, מאן דחזי, דער וואס האט געזען סבר משום שומר שמסר לשומר פטור, האט געמיינט, אה! רב האט גע'פסק'נט. ולא היא שאני התם דכל יומא נמי איני גופא ההוא גבאי דההיא סבתא הוה מפקיד להו. די מענטשן וואס האבן יעדן טאג די gardeners, ווי האבן זיי געלייגט זייער זאכן יעדן טאג? ביי די באבע. so דו קענסט נישט זאגן אז אין רצוני שיהא פקדוני ביד אחר, דו קענסט נישט זאגן אז דו ווילסט נישט אז די דיין shovel זאל זיין ביי די באבע, ווייל יעדן טאג לייגסטו עס ביי די באבע, מארגן גייסטו עס אויך לייגן ביי די באבע, וואלסט עס היינט אויך געלייגט ביי איר, ביסט שוין אנגעקומען. so בעצם קען זיין א רב לערנט שומר שמסר לשומר חייב. די reason פארוואס מען איז געווען פטור דארט איז געווען פאר א צווייטע סיבה, וועגן זי איז די שומר פון יעדן טאג, און ממילא וועגן דעם איז נישט געווען אזוי ווי איין שומר געבט איבער פאר א נייע מענטש, זי געבט איבער פאר איינעם וואס דו trust אויכעט. okay. יתיב רב אמי, רב אמי איז געזעצן וקאמר לה להא שמעתא און ער האט פארציילט די הלכה פון שומר שמסר לשומר חייב אדער פטור פאר ער האט געזאגט די שיעור דארטן, איתיביה רב אבא בר ממל און רב אמי, רב אבא בר ממל געט זיך א זיץ אין די crowd און מאכט הא הא, ער האט א קשיא, וואס איז זיין קשיא? שטייט אין אונזער משנה, אונז האבן געלערנט א משנה פריער, השוכר פרה מחבירו, א מענטש דינגט א קי, והשאילה לאחר, ער געט עס איבער פאר א אנדערע מענטש, ער פארבארגט עס, ס'איז אלעס זייער שיין, אבער ער איז א שומר שמסר לשומר. ס'איז געשטאנען אין די משנה, תנא קמא לערנט מתה כדרכה, ישבע השוכר שמתה כדרכה, וואס וועט זיין די הלכה? די שוכר, נאכאמאל, א renter האט עס איבערגעגעבן פאר א בארגער, די renter שווערט און ער איז פטור, והשואל משלם לשוכר, און דער בארגער איז באצאלט פאר די renter. ואם איתא אויב ס'איז אמת די יסוד אז שומר שמסר לשומר חייב, לימא ליה זאל די בעל הבית זאגן אין רצוני שיהא פקדוני ביד אחר, זאל די בעל הבית זאגן פאר די renter קוק אהער, ס'איז מיין חפץ, דו האסט עס איבערגעגעבן פאר א צווייטן, אין רצוני שיהא פקדוני ביד אחר ביסטו חייב. זעסט אין אונזער משנה שומר שמסר לשומר פטור. ענטפערט די גמרא אמר ליה הכא במאי עסקינן בשנתנו לו רשות הבעלים להשאיל, אדער נישט רשות הבעלים שנתנו לו להשאיל, ער האט אים געגעבן consent, יא דו מעגסט עס פארבארגן. so מ'רעדט פון א renter וואס האט געהאט א חפץ, איינער איז געקומען אין שול ער וויל עס בארגן, האט ער געשיקט א message צו די בעל הבית איך. בארגן איז א שומר. שוכר איז א שומר. וואס זענען די פיר שומרים? שומר חינם, שומר שכר, א שוכר, איינער וואס דינגט איז אויך א שומר, און א שואל איז א שומר. ס'איז אלע מין שומרים. so, נאכאמאל, דו ביסט א renter, דו האסט גענומען מיין product און דו געסט עס אריבער פאר א צווייטע מענטש. טארסט נישט. so, ענטפערט די גמרא, ניין, מען רעדט ער האט אים געפרעגט פארדעם, ער האט אים געגעבן רשות, ער האט אים געשיקט א message, מעג איך עס פארבארגן פאר יענעם און יענעם? און דו זאגסט יא. פרעגט די גמרא, איך האב א פראבלעם, אויב דאס איז די case, קוק אריין די משנה, מאכט נישט קיין sense רבי יוסי. אויב די די owner האט געזאגט פאר די renter, געב עס יעצט איבער פאר א צווייטן צו בארגן, ווערט די שואל זיכער די שואל פון וועמען? פון די ארגינעלע boss. וועגן ס'איז מיט זיין direct consent, דעמאלטס ווערט ער זיין שומר, נישט דא קיין סברה אין די וועלט צו זאגן אז די געלט גייט פאר די שוכר. נאכאמאל, אויב די renter האט געפרעגט דעם בעל הבית, מעג איך עס יעצט פארבארגן? און ער זאגט יא. אויב ער האט מסכים געווען אויף דעם מענטש direct, קומט דאך אויס אז ער איז דער פארבארגער, נישט דער renter. so, אי הכי, אויב דאס איז דיין תירוץ, לבעלים בעי שלומי, דארף ער עס באצאלן פאר בעלים דאמר ליה לדעתך. ענטפערט די גמרא, דאמרי ליה לדעתך, ער זאגט אים פארדעם, אויב דו ווילסט אינמיטן ווען איך ווען דו rent סט עס צו פארבארגן פאר אנדערע מענטשן איז עס okay מיט מיר. so נישט אז ער געבט direct consent אויף די case, ער זאגט אים אין די קאנטראקט פון די renting זאגט ער אויב אינמיטן די זומער ווילסטו נעמען דיין קאר און עס פארבארגן פאר אנדערע מענטשן איז עס okay מיט מיר. וואס געשעהט איז אז ס'ווערט אויס די פראבלעם פון שומר שמסר לשומר. מילא בלייבט מיר נאר די case פון די משנה וואס מען דארף טון ווען עפעס געשעט. געוואלדיג. פרעגט די גמרא נאך א קשיא, מתיב רמי בר חמא, המפקיד מעות אצל חברו, א מענטש געבט געלט, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, המפקיד מעות אצל חברו, א מענטש געבט געלט פאר א צווייטער פאר זיין חבר, צררן והפשירן לאחוריו, דו לייגסט עס אריין אין דיין סידור, און דו ווארפסט עס אין די bag, צי דאס איז א זאק, צי דאס איז א part פון דיין dress wear, מען דארף מאכן חמוזר פונקטליך זאלן אונז מסביר זיין וויאזוי מען איז געגאנגען אנגעטון at the time, but מען געבט עס א ווארף צוריק, איז די הלכה ס'איז א פראבלעם, וועגן since אז. יענער, קענסט האבן א מענטש אין די back, א pickpocketer, און דו וועסט נישט באמערקן, וועט עס געבן א צי ארויס פון דארטן. so דאס איז זייער נישט safe צו טון. so צרען והפשירן לאחוריו, מסרן לבנו ולבתו הקטנים, אדער אויב דו געסט עס איבער פאר דיין קליינע קינדער, ונעל בפניהם שלא כראוי, האסט פארמאכט די טיר אבער נישט גוט, די הלכה חייב. שלא שמר כדרך השומרים, דאס איז נישט אחריות'דיג, דאס איז נישט קיין וועג וויאזוי מען היט. עד כאן די ברייתא. יעצט נעם איך מיין פינגער און איך הייב אן צו דרינגען. טעמא, די גאנצע טעם איז אז דו האסט געטון עפעס וואס איז נישט גוט. דקטנים, האסט עס איבערגעגעבן פאר וועמען? פאר קליינע קינדער. וואס טוט זיך הא גדולים? א מענטש געבט עס איבער פאר זיין בר מצוה בחור. האט א פופצן יעריגע בחור אינדערהיים, פאר ער פארט אוועק זאגט ער איך האב געלט פון יענקל, watch עס. די הלכה איז פטור, לכאורה. לויט ווי איך דרינג פון די משנה, פון די ברייתא אמאי נימא ליה אין רצוני שיהא פדוני ביד אחר, אויב ס'איז אמת שומר שמסר לשומר איז חייב, דארפסטו אויך זיין חייב, ווייל ווען איך געב דיך געלט וויל איך דו זאלסט עס watch ן נישט דיין בחור, פארוואס איז משמע אין די ברייתא אז דיין בחור קען עס watch ן ווען דו גייסט אוועק? אמר רבא דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל כל המפקיד על דעת אשתו ובניו הוא מפקיד, יעדער איינער ווייסט אז ווען איך געב דיך א חפץ דו ביסט נישט די איינציגסטע babysitter אין דיין הויז, דו האסט נאך אפאר adults, דו האסט דיין ווייב, דו האסט דיין גרויסע מיידל און דיין גרויסע און דיין גרויסע בחור. so, ער געבט עס איבער על דעת אז זיי גייען עס אמאל watch ן. so, דאס איז נישט קיין קשיא. אמרי נהרדעא. נהרדעא זאגט, כ'גיי דיר ווייזן inside אין די ברייתא, אז די ברייתא האלט אז ווען דו געבסט עס פאר א אנדערע גרויסע מענטש, נישט פאר דיינע קינדער, ביסטו חייב. דייקא נמי דקתני או שמסרו לבנו ובתו הקטנים, ס'שטייט דווקא אויב מ'געבט עס איבער פאר דיינע קליינע קינדער חייב, וואס דו קענסט דרינגען הא לבנו ובתו הגדולים פטור. מכלל, וואס טוט זיך אבער מיט אנדערע מענטשן, איז משמע פון די ברייתא, דלאחרים לא שנא גדולים לא שנא קטנים חייב. ס'משמע אז מ'איז אייביג חייב, פארוואס דאם כן, אויב ס'אמת אז די שיטות פון די ברייתא איז שומר שמסר לשומר פטור, ליתני קטנים סתמא, וואלט די ברייתא געדארפט זאגן אזוי, ווען א מענטש נעמט געלט און ער געבט עס פאר קליינע קינדער סיי זיינס סיי אנדערע איז מען חייב, וואלסטו דעמאלטס געדארפט, די ברייתא וואלט זיך געדארפט אויפ set ן אז דו זאלסט קענען דרינגען, אבער ווען מען געבט עס איבער פאר גרויסע מענטשן, נישט קיין חילוק דיינע קינדער אנדערע מענטשן איז מען פטור, אלא מאי די ברייתא רעדט דווקא פון דיינע קינדער, ווייל די ברייתא האלט אז נאר דיינע גרויסע קינדער איז מען פטור, אנדערע גרויסע מענטשן איז מען חייב, סתמא שמע מינה, זאגט די גמרא ביסט גערעכט, דרינגסט טאקע אויף דערפון אז די הלכה איז שומר שמסר לשומר פטור, אמר רבא, חייב, אמר רבא הלכתא שומר שמסר לשומר חייב, לא מיבעיא שומר שכר, שומר שכר שמסר לשומר חינם דגרועי גרעא שמירתיה, דאס איז זיכער א שומר שכר וואס געבט איבער פאר שומר חינם און מאכט זיך ערגער די שמירה אלא אפילו שומר חינם שמסר לשומר שכר חייב, מאי טעמא? אופס א נייע טעם, אנדערש ווי אביי. נאכאמאל, שומר שמסר לשומר חייב, האבן אונז געהאט איין טעם פון אביי וואס לערנט אין רצוני שיהא פדוני ביד אחר, די איבערגעבן איז א פשיעה. רבא לערנט אנדערש, לאמיר זען וואס רבא לערנט, מאי טעמא דאמר ליה את מהימנת לי בשבועה, דו ביסט מיך באגלייבט ביי א שבועה, האיך לא מהימן לי בשבועה, יענער האט מיר נישט באגלייבט. לאמיר מסביר זיין רבא, רבא זאגט אזוי, א שומר, וואס מיינט א שומר? א שומר מיינט איך געב אים עס איבער, איך trust אים. אבער איך trust אים אין וואס? יא, יענער פלעגט זאגן, זיידי פאסטן פלעגט אזוי זאגן, מען דארף זוכן א מחותן וואס מען איז זיך גרייט זיך צו צוקריגן מיט אים, ווען מען האט זיך, אויב ס'איז דא א issue, עט ער זיין א נארמאלער מענטש ביי די fight. דאס איז די וועג וויאזוי מען מעסט. so, א שומר, זאגט רבא, אמת ס'איז דא אזא קאנסעפט פון watch ן, אבער א שומר איז אויך איינער וואס אויב עפעס געשעהט, און ער וועט זיין פטור, און ער וועט מיך געבן מיין שבועה, גלייב איך זיין שבועה. ער איז א trustworthy מענטש אין שבועה, איך גלייב זיין ווארט. so, א שומר וואס געבט עס איבער פאר א אנדערע שומר, א בן דעת, האלט רבא נישט קיין פשיעה. אבער ביסט חייב פאר א צווייטע סיבה, ווייסט פארוואס? וועגן ווען ס'קומט די situation און די שומר וואס watch ט עס דארף געבן זיין שבועה אז ס'איז טאקע געווען א אונס, כ'גלייב נישט יענעמ'ס שבועה, כ'גלייב נאר דיין שבועה. so מ'איז מחיוב נישט אלץ די איבערגעבן, מ'איז מחיוב אלץ דו לייגסט מיך אריין א פראם ביי די שבועה. מאי נפקא מינה? פשוט'ע נפקא מינה. וואס טוט זיך אין א case ווען די ערשטע שומר איז געווען ביי די situation? נאכאמאל, די ערשטע שומר געבט צו פאר די צווייטע שומר, און ער איז געווען ביי די פראבלעם ווען די אונס איז געשען. ער קען דיך געבן די שבועה. לויט אביי ביסטו חייב, שומר שמסר לשומר חייב, according to לס, דו האסט געטון א פשיעה. לויט רבא איז מען פטור, ווייסט פארוואס מען איז פטור? ווייל עס, ניין, לויט רבא איז מען פטור ווייל דיין ארגינעלע שומר געבט דיך די שבועה. שוין, אונז קען מען זיך אפשטעלן דא, מ'גייט דאווענען.